يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل على محمد وآله خير الورى سجيا. واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية، واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. Naam, musiɓɓe an tedduɓe, haray lanndal ngal mi adotoo lanndaade ngal ko goɗɗo woni ko lanndii ngal. Mi tawi non ɓaynaande miɗo anndi fii mum, yo mi ar mi hewtina ngal ka faamu sunna faamasiya ɗoo, no wano no mi yeetori mo non. Ɗoo si tawii hara ko ko karamokooɓe ɓen ko ko ɓe anndi, ɓe waaway mo jaabaade hara ko ko mari ƴi'al, hara ko ko marani daliil moƴƴi, ɓuri si tawii si ko menen tun woni e yewtidude. Ko ɗun waɗi haray si miɗo hewtina ga lanndal ngal. O wi'i, on no ko debbo on ko resaaɗo. Jooni non kanko e moodi makko ɓe ɓooyidii, ɓe heɓaali ɓiɗɗo e nder ko ɓe ɗaɓɓata lekki kon. Wo debbo on yahi e labtaane, doftooruujo wi'i mo himo o heɓay ɓiɗɗo, kono haray hino woodi ko o waɗata. Onsay ti debbo on lanndii mo ko honɗun o waɗata. O inni ko ndiyan debbo go'o o waɗante, o wattante, on tuma o yiida e moodi makko, si ɓe renndii haray ɗon mo waawa heɓude ɓiɗɗo. Haray non fii no jaabotooɓe waawa faamirde ko honɗun e ndiyan, haray wo ko ndiyan maniyu debbo go'o, wo woni ko on debbo faalaaɗo ɓiɗɗo on ɗoo wattante. Jooni si o wattanaama ndiyan maniyu debbo go'o, o yiidi e moodi makko wo o heɓay ɓiɗɗo. O inni awa. Jooni haray himo lanndaade haa o annda si tawii ɗun ɗon hino haani ka Islaam, e si tawii haanaa, onsay ti si o ukkoo e muuɗun. Haray ko ɗun woni lanndal ngal. Mi anndi non ngal ɗoo lanndal on yaafoto. Haray konnguɗi ɓoyliiɗi seeɗa waɗii ton. Haray miɗo yaafinii non muraadu moƴƴuru fota koynaa seeɗa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين الأخيار وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Siɓɓe an tedduɓe, tummbondirɓe ka dental meɗen faamu Shi'a e Sunna fil Islam, mi hiwro on, on denndaangal hiwraango islaamiyankowo, mi wi'ana on assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Haray en weltanike ɓee cernooɓe me'en, tedduɓe me'en, wonɓe e ɓeydude en, e ɓeydutude en ka dental ɗoo. Ɓaa si on nanii goɗɗo jaabike ko goɗɗo lanndii. Haray ko lanndal ngal ɓe wi'i wonde ko ngal saabiwal ganndal. Haray ko ɗun ɗon woni ko udditata ganndal ngal kon. Haray ko Allaahu on tun waawi anndude ittiri baraaji e mbarjaari ndi o warjorta on e ɗee golle mon ɗe wonɗon e waɗde, e ndee tinnaare mon nde wonɗon e waɗde. Haray ko yowitii e ngal lanndal ɗoo fii si tawii hino gasa ka suddiiɗo ƴette ndiyan yaltoojan e makko ɗan, woni wi'uɗen ɗan maniyu, no karamokooɓe goo inni ko ɗan maniyu, e woɓɓe goo inni wonaa ɗan maniyu, kono hiɗan jogii ɲaawoore maniyu, woɓɓe inni naa ɗan maniyu, ɗan jogaaki ɲaawoore maniyu. Ko ɗun waɗi si wi'en ndiyan yaltoojan e suddiiɗo on, si tawii wonii suddiiɗo goo hino waawi ƴettude ɗan ndiyan ɗon, o waɗa e mun, o wallitora fii jibingol makko ngol, kaa woni kaa dagotaako. Haray ko adii en jaabaade e lanndal ngal ɗon, eɗon geli ka lislaamu, No Imaamu Ali ibn Abi Talib, tawɗo ko taalibaajo Nelaaɗo, wasiyeejo Nelaaɗo, jannganaakuujo Nelaaɗo meɗen, kippuɗo duɗal Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓaawo feƴƴugol ɓe, hiɓe maaki wonde annaasu thalathatun, jamaaji ɗin ko ɗi tati. Fa alimun rabbaniyun, ko imma on tigi wona ganndo Allayankoojo, ko ɗum woni o wona feewuɗo, fewnoowo, feewuɗo e laawol diina kan, fewnoowo kadi mo hinaa mo e laawol diina kan, aw muta'allimun ala sabili najatin, maa wonɗo e anndinaade fii yo danndu hoore mum, alaa capacité fii fewnugol ko hinaa ɗum, ko fii yo kañum tun feewu. Ko feewuɗo, fewnoowo e feewuɗo mo waawataa fewnude, wa hamaju ru'a'in. E woɓɓe goo tawɓe ɓe jogaaki feewugol, fewnugol, ɓe jogaaki hay feewugol, fewnugol hoore mum, ko yimɓe tawɓe tun hino wa'i wano cooƴi, ko tigi tigi on ko nodduɗo woo ɓe nooto, kelluɗo woo ɓe ama. Yewtuɗo woo ɓe nay on ɗon, kaari no waawi yewtude. Ko wiyetee hamaju ru'a'u ko neɗɗo mo alaa ko wiyetee kon ka woni. Yewtuɗo woo ɓe nay kon ɗon mari goonga. Maa ɓen na gannde ɗen ɗuuɗi, laawi ɗin juri juri ɗin ɗuuɗi, goɗɗo jiɓike annde ko nun jokkata. Anndi ɓe alaa wonde, ɓe faalaaka jogagol position, ɓe faalaaka wonde shi'aajo haa ɓe yenne, ɓe faalaaka anndugo ko ɓe wahabiyaaɓe haa ɓe sabbe, haa ɓe, ay, haa ɓe manne, ɓe ara dalil alaa. Dalil alaa e wonugol ka wahabiya, e ɓe faalaaka wonde ka shi'a haa ɓe yenne. Ay, ɓe jinda hakkunde ɗon. Ko misal tun waɗɗen, haray naa en ko non woni waaqi on, haray en waɗa tun misal woni. Ko neɗɗo mo alaa position, nodduɗo woo ko noddiraa ko ɗon o nootorta. Ɓe maaki ɓen ɗon, iɓe yiiloo e kala henndu, ɓe nootoo kala ewniiɗo e bone. Ñan ko ɓe ɓurta welde ɓe ko neɗɗo aybinoowo, neɗɗo yennoowo, neɗɗo sabootoowo, neɗɗo ko ɓen ɗon ɓurta ɓe welde, heɗa ko ɓen, "Nani Ustaas Kaar no yewta," hara ko yennugol, hara ko ɓurɗo waawde yennude woo. Ɓe inni ɓen ɗon iɓe jogii geɓe ɗiɗi. Woɓɓe goo ɓe anndaa, ɓe waawataa anndinde kadi, kono ɓe yiɗi ɓattagol annduɓe ɓen fii yo ɓe anndu. E woɓɓe goo ɓe anndaa, ɓe waawataa anndinde, ɓe yiɗaa ɓattagol kadi annduɓe ɓen fii yo ɓe anndu kadi. Donc, haray enen ɗoo tawo ko e wonɓe e pilaasi tammere nden, naa ka nayaɓere. Wonɓe anndaa, kono hino ɓattii annduɓe ɓen fii yo anndu, hino anndirde ko annduɓe ɓen anndi kon, ko ɓe anndini kon. Si en yiltike e oo hadiise ɗoo, e ndee yewtere Imaamu Ali ɗoo, ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen ka Shi'a, ko ɓe, yimɓe ɓen ka Shi'a, ko ɓe groupe tati. Ko imma wona mujtahidujo marji'a, jami'a li shara'it, wona mujtahidujo yilteteeɗo e mum fii faamugol ñaawooje diina kan, hara ko a remplisuɗo conditionji yilteede e mum. Ko ɗum woni hara ko a neɗɗo ruuɗiiɗo reeni, ko a neɗɗo laaɓuɗo, ko a neɗɗo ɗoftiiɗo Allah subhanahu wa ta'ala, ko a neɗɗo lunndiiɗo beleeɗe mu'un, ko a neɗɗo hiwɗo diina mu'un, ko a neɗɗo reeniiɗo e fii ko wi'etee aduna waawataa ɓe winndama. Si tawii ɗii conditionji ɗoo timmi, on tigi tawi himo jogii nunɗal, himo jogii ganndal, waawngal mo newnande yo yilto ka Qur'aana e ka Sunna, o waawa janngude Qur'aana on, o annda oo aaya ɗoo ko woni e yewtude, telen ka balaaga ko ɗun ɗoo, telen ka nahwu e sarfu ko ɗun ɗoo, telen ka usuulu ko ɗun ɗoo, telen ka falsafa ko ɗun ɗoo, telen ka irfaanu ko ɗun ɗoo. Hara hiɗa waawi anndude ɗun ɗon e ɗen, e ko hinaa ɗun ɗon e telen aaya on. Ka hadiiseeji hiɗa waawi anndude e wi'etee yimɓe filliiɓe oo hadiise ɗoo haa hewtoyi Nelaaɗo, ko hombo woni ton fenoowo, ko hombo woni ton naa fenoowo, ko hombo woni ton nunɗuɗo, ko hombo woni naa ton nunɗuɗo, ndaara ka taariika, ndaara e baŋŋeeji ɗin, haa waawa yaltinde ñaawoore, waawa yaltinde ko Alla faandi e aaya on kon, maa ko Nelaaɗo faandi e hadiise on kon. Haray oo ɗoo hino waawi e yilteede e makko fii faamugol ñaawooje diina ɗen. Haray maa neɗɗo tawɗo o waawataa, o alaa ngal ganndal ɗon fow, Kono si oo ceernoojo ɗoo yehi, waɗi on wiɗanle makko ɗon, yaltini ñaawoore ne winndi e deftere, mo waawi arde jannga, o annda ko ɗum ɗoo oya yaltini e ganndal mun ngal e wiɗannde mun nden. On ɗon wona ko mo, o innee muhtaat. Ma o goɗɗo no woodi hay kon ko ɓe yaltini winndi ɗon, o waawataa janngude sakko o annda kon no ɓe winndi, ko bee o yeetee kon no winndi ɗon. Wonno wi'etee ko neɗɗo wonoowo muqallid. Donc haray enen ɗoo ko ka muqallidu woni ko men wonita, woni ko wonɗen taho. Haray ko yen eggu ko karamokooɓe tawɓe hewtii waawugol wiɗagol yaltina ñaawooje ɗen ka dalilaaje. Ko honno men ɗon wi'i e ñallal ngal, ko honno men ɗon wi'i e ɓanngannduye mo ɓanngini e nder maakuuji Nelaaɗo e nder Lislaamu on. Haray no Sayyid Ali Khamenei, dama dhilluhu, tawɗo ko gooto e karamokooɓe e tuugorteeɓe yilteteeɗo e muɗum e o dumunde nde wuuruɗen ɗoo, e fii faamugol sariya Alla on e ñaawooje Alla on, kanko himo wi'i e makko on hino dagii. Haray hino dagii ka neɗɗo, ka on suddiiɗo ɗon, e tara ƴetta maniyu, si en inni ko maniyu, maa ndiyan, o debbo ɗaa, o waɗa e makko fii yo waawu jibinde. Haray wonaa huunde harmunde. Haray ko honno woni ko ɗumannotoɗen ɗon? Eɗon anndi haray ko woni e marji'u kon o yaltinta ñaawoore si wonaa ɓaawo o ɗaɓɓiti dalillaaji ɗin. Nde wonde an ñentinɗo mo on, hiɗa waawi yaade hi'a ɗin dalillaaji ɗi o dallinori. Nde wonde hiɗa yongitora ɗun ñaawoore nde o ñaawi nden, ɓay hiɗa hoolii wonde o ñaawataa ñaawoore hara wati paali e dalil. Kono si en yiltitike e fii waawugol faamugol ko waɗi, ko honɗun waɗi si tawii haray ɓe wi'i ɗun ɗon hino dagii, haray ɗun ɗon ko wonaa huunde harmunde. Haray hiɗon geli, musiɓɓe tedduɓe, ko wi'etee zinaa kon, ko imma ko marɗen zinaa ko hakkunde gorko e debbo. Si tawii dewgal alaa hakkunde maɓɓe, imma wona zinaa, maa wona ko wi'etee kon watu shubuha. Hara ko yiidande e jilbayee. Maa wona gorko e gorko, ɗun no wi'ee liwaat. Debbo e debbo hino wi'ee sihaaq. Ɗee ɗoo fow ko piiji harmuɗi. Debbo e debbo yo yiidu sihaaq, ɗun ɗon ko huunde harmunde, sariya on no waɗi ɓen ɗon ko honɗun ɓe waɗetee. Gorko e gorko liwaat, ɗun ɗon no harmi, sariya on no waɗi si ɓe nanngaama ko honɗun ɓe wattee. Gorko e debbo, hara dewgal alaa hakkunde maɓɓe, wonaa sellungal, wonaa ngal sellaa, ɗun ɗon hino harmi, sariya on no waɗi ko honɗun ɓe wattee. Jooni non ko wi'etee dew yiidu harmungu ngun, ko gootel e ɗii ɗoo. Ko honɗun waɗi si wi'uɗen ka watu subuha on, jooni goɗɗo jombanee, o yalta safaari, o yaha wano Amerik maa Portugal maa nokku goo, o neeɓoya ton wano duuɓi 20, duuɓi 30, o artaali ka maɓɓe, o humpitaaki ko, o alaa humpitaade ka maɓɓe. Banndiraawo makko jibinee ɓaawo makko, on janɗa, o heɓa jannga haa o gayna, o ƴetta visa, o yaha ɓe yiidu e leyɗe Porto. Oo ɗoo anndaa ko kotoo mun ni, oo ɗoo anndaa ko banndiraawo makko ni. Ɓe yiɗa, ɓe yiɗindira, ɓe jommbindira, ɓe jommbindira e dewgal sunna e farilla. Ko harmondirɓe, dewgal sellataa hakkunde maɓɓe, ɓe jommbindirii non, dewgal alaa hakkunde maɓɓe, ɓe yiida. Ngal, ngun yiidugo ɗon wiyetaake ko zina, parce que ko e hoore dewgal ɓe woni e yiidude, kono dewgal ngal sella. Donc, on ɗon ko wiyetee ko watu subuha. Ñande ɓe yiidi, ñande ɓe anndi wonde ko banndiraawo maɓɓe, ko ñande non ɓe anndi oɗo ko banndiraawo maa ni o, haray woni ko harmi si ɓe yiidi ɓaawo ɗon ko zina. Parce que ɓe anndi wonde naa ɓe daawa e jommbindirde, dewgal alaa hakkunde maɓɓe. Donc, jooni non, si tawi woni naa gorko e gorko, wonaa debbo e debbo, wonaa gorko e debbo woni e yiidude, haray jonnugol ɗun ɗon ñaawoore zina hino hatonjini e dalil. E jooni non, hiɗen jogii dalil iwruɗo e Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, ka ɓe maaki, "Kullu shay'in laka halal." Kala huunde, Hino dagani ma. Hatta ta'lama annahu haramun. Haa anndaa ɗun ɗon hino harmi. Kala huunde no dagani ma haa anndaa hinde harmi. Si a anndii nde harmi, haray nde harmanii ma. Ko ɗun waɗi kala ñaawoore ko yo a ɗaɓɓitu taw dalillaaji harminɗe nde, harminɗi ñaawoore nden, maa nden huunde ɗon. Si a heɓii, inna no harmi. Si a heɓaali, ko a wi'i no dagii taw haa heɓaa dalil. Jooni non ko ko wi'etee ngal lanndal, lanndal ngal ɗoo hino jeyaa e lannde ɗe karamokooɓe wiɗi, wiɗori ganndal ka hadiiseeji, wiɗori ganndal ka Qur'aana, wiɗori ganndal ka gannde, haa ɓe tawi waawetaake wi'eede, si tawii on maniyu ɗon ƴettaama ɗaa waɗaama e makko, haray sihaaqu waɗii, haray ko wi'etee kon zina waɗii. Sakko ɗum anne. Donc, ɗum waɗi si ɓe inni mas'ala on ko mas'ala dagiiɗo, tant que en heɓaali dalil yaqiini mo tippen e mum, har minen, haray eɗen jogii dalil daginanɗo en. Donc, haray mas'ala on ɗon ka fiqhu Sayyid Ali Khamenei, haray hino dagii ka on mani on ndiyan ƴette e debbo on ɗon, waɗe oya debbo, o yiida e moodi makko, o so daña. Tawi ko so dañi, wo si ɗum ɗon waɗaama, so waɗi ɗum ɗon, haray wonaa ella. Haray ko huunde dagiinde, huunde nde alaa ko tawata hino harmini nde. Wonde non kala ko tawata en heɓaali dalil harminɗo, haray hino dagii. الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى. فوق السهول وبالجبال وبالقرى.